بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Azza wa Jalla neamotor bútore, Allar bonda ókkolor uore Allah Azza wa Jalla zuban nan diye diya. Te zuban yián ekkán dhoóñr neamot. Ar zuban yiánor mazé ekkán Allah Azza wa Jalla endilla rahmot gorí ar ekkán neamot diye de zuban yiánore. Yián ki hoilé, Allah Azza wa Jalla zikir goríbolla zuban yiánore toufik diye diya. Zuban yiánore Allah Azza wa Jalla yiánore taalluk rakíbolla. Allah Azza wa Jalla yad goríbolla hámica. Ar zuban yiánor mazé Allah Azza wa Jalla endilla, yáni, fozilot diye de, bout dilla Allah Azza wa Jalla zikir ókkol gorí fare. Er bútore uggwá zikir tasbih, Subhanallah foron. Tasbih hoó de íba beci boro, azim ibadat, boro zikir. Allah Azza wa Jalla nizolla razi óiye de. Zeén naki Ali radiyallahu anhu, Umar bin Khattab fusár de Ali radiyallahu anhu ttu, hoó de Subhanallah moksod ki? Mani ki? Hoó de Allah Azza wa Jalla hoó de nizolla íba razi óiye de. Zikir íba nizolla razi óiye de. Toi tasbihor mani, Subhanallah mani, hoó de Allah Azza wa Jalla re dure rakón, zedún naki nakes, zedún naki golot, zedún naki burai, zedún naki, yáni, Allar loi ar no bone, hoó de Allar loi ar laik no, kintu Allattú dure rakón, Allaré inottú dure rakón. In Allar ikká nisbot no don. Tasbihor mani. Allaré hámica, yáni kamal rakón ar tazim gorí tákon. E tasbih íbar fozilot beci, mazé hadirin. Íbar fozilotor mazé tasbih hoó de íba, awalan, zedún naki firista asé, Allar firista, firista ókkolor ebadotor bútore, zikiror bútore tasbih. Firista ókkole Allar zikir goré. Tarár ham Allar zikir gorón, Allar ebadot gorón. Er bútore ki? Subhanallah foron. Hás gorí hácoror din, yaumul kiyama, zeddin ki Allah Azza wa Jalla hácor bazaror mazé hísab goitté lamibo, moidanor mazé aibo, Allar arcó moidanor mazé lamaibo, firista ókkole Allar arcó iyór mazé firista ókkol sof boni boni tíya zaibogói. Allah Azza wa Jallar arcóre ancto firistaye dóri táibo. Iyór mazé Allah hoó de, "وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم." Firista ókkole iyór mazé Subhanallah, Subhanallah, Subhanakallahumma, Subhanallah, Subhanallah bihamdi, elme Allah tasbih goré. Ei Subhanallah íba, íbar fozilotor mazé duniyar mazé zedún mohluk asé, zedún mohluk asé, insán, jin, endilla asman, zomin, bel, san, gas gusala, fattór, mas, háiwan ókkol, fiyara ókkol, zedún dekóra, bekkúnor zikir Subhanallah, Alhamdulillah. Allah Azza wa Jalla hoó de, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Zedún mohluk asé, hoó de bekkúne Allah Azza wa Jallar zikir goré, ki goré? Subhanallah goré, tasbih goré, ar Alhamdulillah goré. Lekin tuáñra no buzó. Yiánor misdaq hoó Nobi sallallahu alaihi wasallame motto fattór hodún loiyaré, gura gura fattór hodún loiyaré, sahaba ókkolore guri fúnai deháiye. Sahaba ókkole fúni sai, Subhanallah goré fattóre. Bekkún Nobi sallallahu alaihi wasallamor mu'jizar bútore. Allah ayat ibá hoiyé de ibá misdaq. Toi Allah Azza wa Jalla hoó de, "كل قد علم صلاته وتسبيحه." Zedún mohluk asé, ei duniyanor mazé, ei asmanor mazé, ei zominor mazé, hoó de bekkúne zane. Keéngorí? Salatahu, Allar ebadot goríbo, nomaz foribo, ebadot goríbo, ar tosbih goríbo. Gas ókkol añára dekí de iniya, Allah Allah buli, tará rukut za. Sáhaba ókkol rukut za. Allaye hoódde, kafer ókkolor mutallek, أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. ولله يسجد ما في السماوات والأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. Kafer ókkole inkar gorédde, Allar sóida no gorédde, Allar ebadot no gorédde, hoódde ítarar nize baze tarár sábaye Allar lói sóida goré. Dendhak bandhak. Zedún duniyar mazé asman zominor mazé asé, bekkúne hoódde Allar lói ki goré, sóida goré. Ebadot, bekkúne nomaz fore Allar lói. Zar tar torika. Añára hoi no fari, añárar torika añárar, tarar torika tarar. Lekin goddar ókkole, insán ar jinnor mazé goddar asé, mutakabbirin, kuffar ine, ere de félai de. Enone Allar tosbih hoó de ibá, subhanallah, ibá tamam mahluk ókkolor ebadot. Bolke er bútore ki? Nobi sallallahu alaihi wasallame uggwá aró hádis hoiyé de ere, Nuh aláihis salame fuare wosiyot goijjé de, ibar kissa hoódde, Nuh aláihis salame fuare hoódde, "Ó fut, subhanallah, alhamdulillah, farat táibi. Subhanallah, alhamdulillah foribi." Hoódde, Allaye hoódde, subhanallah, alhamdulillah loi hoódde, tamam mahlukore rizik de de. وبه يرزق الخلائق. Allar mahluk ókkolore Allaye rizik donor ki usila, sobob, haiwanat, faik-kuccu, zindigi añára bag balluk, goru sóol, e gas gusól, ín tin bekkúnore Allaye rizik dedde, ínor ekkán rizikor ekkán usila asé. Ítara rizik ínor mustahik kiyólla óiye de, hoódde tosbih goródde Allah, subhanallah, alhamdulillah goródde Allah. Añáráre Allaye hoódde, ín rizikor usila banai de. Añárattú tosbih hámica gorá foribo. Tosbih hámica goille añáráre Allaye ín rizik dibo. Subhanallah, alhamdulillah, tosbih. Ibá rizikor ekkán ki? Usila. Foicá hamanor, rizik ainor, hána fina hóonor, rizik foonor ekkán ki? Sabi. Ibá forat táa foribo, ibá foille Allaye rizik dibo de añáráre. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه.